Nomati Constituency BJP Mondol Committee Krishi Sanmilon aphuthak cheroktok amei kangni. Karbi Anglong Police pen Kuki okchunpran angbong kachetengkheng ahut si insi apran kedam. Jaipong along Primary Health Center do pusitame amo vangvedet. Birta kelang arat don aphan neli ahin pen arni kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Pini Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Non hejong tiripi kachari asorkar atum pen Parliament along kapachunpon Farmer Bill 2020 aphuthak rat atum kachini pameji aphan Den Arong Irrigation IB along arsi krung pen Krishi Sanmilon aphuthak cheroktok amei padopon. Detpi adang along sai kachotiki arat atum aphan kangthurponji aphan pura detpi kachari, tiripi kachari atum pen Farmer Bill 2020 Parliament along pachunponlo. Bangso aphuthak detpi adang along ke-ongdung arat atum kachininesi ke-onglang. Bangso ajok pini Nomati Constituency BJP Mondol Committee atum pen chepatirpiponsi Krishi Sanmilon aphuthak cheroktok amei padopon. Labangso cheroktok amei along NJP Mondol Maiphu Prodip Ingti kacharipon amei along alohi aman pen KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi kachetongdun amei along Dokmoka Thong Nokbe College Lecturer Bablu Basumatary pen danglok ke-ongdung BJP klembang atum chetongdun. Bangso Farmer Bill kapachunpon ajok sai chotiki arat atum pen danglok beha kachoklem arat atum ko-ansi ale longponjima, bangso aphuthak KAAC Deputy Chairman Enghi asangho pen ningjepon. 26টা মণ্ডলত ইষ্ট কাৰ্বি আংলং বিজেপিৰ আমাৰ ধনসিং তেৰণ ডাঙৰীয়া, তেখেতে আমাক ৰাজ্যিকৰ পৰা যোনটো আদেশ, এই কৃষি সন্মিলন যাতে সমষ্টি বিভিন্ন আমাৰ কৃষকসকলে আছে, আজি কৃষকসকলক নিমন্ত্ৰণ কৰি এই বিলৰ কথা আমি স্পষ্টভাৱে কৈছে যে এই বিলখনত কি আছে। আজি আমাৰ এপইণ্টেড স্পীকাৰ হিচাপে আমি লেকচাৰাৰ বাবলু বসুমতাৰী আমন্ত্ৰণ ইয়াত কৰা হৈছে। তেখেতে বিলৰ বিষয় গোটেইখিনি কথা আমাক অৱগত কৰিছে। আজি এই সভা উপস্থিত থকাৰ আমাৰ মণ্ডলৰ বিষয়ববীয়াসকল তথা কৃষকসকল, কৃষক বিলৰ ওপৰত যে যেনেকা ধৰণে অকল অসমত নহয়, গোটেই ভাৰতৰ বিভিন্ন পলিটিকেল দলসকলে Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Singhason Anglong aphuchong Jorlin along todavada porphai kethom ahut Manja Police pen Kuki okchunpran mate United People Revolutionary Front angbong hele pen kachetengkheng ahut si insi Martin Guite apran kedam. Monsam pen kedobom Karbi Anglong puthot solok sodak nangkedothu. Kaprek kaprek akhei atum pen kedo kapangvoi Karbi Anglong alongri kaita kesung keboi lapen solok sodak atomon pen chepajok un-elang. Jasemet risim kangtang pen kachesong ajahak asong atum nonputa Karbi Anglong alongri arlo kejui jam ajok pini arni anta monsam athui nangklo un-edetlo. Kedo kethak choklem chodam anta kaphere so lapen kechak rap asonsi dokoklo. Lapuson apor ahut puthot todavada porphai kethom malom police pen Kuki okchunpran UPRF asong angbong kachetengkheng ahut UPRF asongja mate si insi Martin Guite apran damjuilo. Birta kelongdun ateng ke Manja Police Station angkang Singhason Anglong aphuchong Jorlin pu adim along UPRF okchunpran atum chepachongbom pu abirta joijoi pen arjulongsi Karbi Anglong Police abutung atum katarlip dam ahut pupu angbong hele pen chetengkheng dutlo. Bangso kachetengkheng ahutsi UPRF si insi Martin Guite apran damjuilo. Laso ahut arideng pen pistol isi lapen amu kereng setame longponlo. Additional SP Indranil Barua pherangke athengno kapachini ateng ke patuve ajo jo pangthang pupu angbong che-apdet aphisi adap apor UPRF C-in-C Martin Guite kithi arpum longponlo. Lapen arideng pen pistol isi tame longponlo. Kedamtang ningkan 2014 aningkan UKDA pen chekaksi UPRF pu chesenglo. Lapen alanglitum along non amat ke bang 20 bak do tahai pusi Additional SP Barua pachinipon. Information পাইছিলোঁ যে UPRFৰ গ্ৰুপ এটা জলেন এৰিয়াত আহিব বুলি। সেইমতে কেইবাটাও এম্বুছ লগোৱা গ'ল আৰু সেই এম্বুছত ৰাতি এটা পাৰ্টিৰ লগত গুলীয়াগুলিৰ লগত গোটেই ৰাতি গুলীয়াগুলি চলিলে। গুলীয়াগুলি চলাৰ পিছত ৰাতিপুৱা ফাৰ্ষ্ট লাইটত যেতিয়া এৰিয়াটো চাৰ্চ কৰা গ'ল, তাত এটা ডেড বডি পোৱা গ'ল। ডেড বডিটো পিছত আইডেণ্টিফাই হ'ল যে তেওঁ মাৰ্টিন হয়, C-in-C UPRF। From কেতিয়া আছিলে ছাৰ এইটো? সংগঠনটো ফৰ্ম কেতিয়া আছিলে? আৰু 2014ত UKDA ceasefire, suspension of operationত যেতিয়া আহিছিল, তাৰে ব্ৰেকআউট গ্ৰুপ এটা বনাইছিল আৰু মাৰ্টিন তাৰ আগতে তাৰ মেম্বাৰ আছিল, তেওঁ এই গ্ৰুপটো খুলি পেলাই তাৰ C-in-C হৈছিল। ছাৰ, অপাৰেশ্যনৰ লগত পুলিচ লগত আৰ্মি আৰু CRPF আছে? এইটো পিয়ৰলি পুলিচৰে অপাৰেশ্যন হয়। ছাৰ, নহ'লে এইটো UPRFটো মণিপুৰৰ পৰা হ'ব হয় নেকি? Chethanpon me, apran kedamjui C-in-C Martin Guite alangli kedamtang chiklo ejon aphrang ari sangho atum pen Toko Langso alangsun along risim rongrang pen rat athengno kacheklang atumlo. Lapen mohor heihui ta kachenep dolo. News report, Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Ningkan 20 aphrang pen kikimpon Jaipong ahavar along Primary Health Center ingpuponlo. Bonta pini arni anta kemesen adovai longlepinlang pu rat atum akoi kevan. Jaipong ahavar arat atum keso ke-un-e kesung keboi aphuthak klardak pen kachini unji aphan pura Jaipong ahithi adung kedo Primary Health Center along Karbi Anglong Live apherangke pen humri damsi haladak arat atum pen chetong damsi chingki chethan dam. Lapuson apor ahut alanglitum nangkachethandun ateng ke bangso ase kelang ahem along dovai kelongji ke heloving alamlo. Doctor atum chiklo ejon pen batai isi anta kahumri dam ave. Lasonsi nurses atum sitame hithi irui pen durmi arni ansi damchot titi pusi birta longpon. Kardom, non neli kedo lake Jaipong Primary Health Center along. Ladak ke lake Langhin pen kilometer 7 sose kahelo adim anlo. Labangso ahavar along ningkan 20 aphrang pen lo labangso Primary Health Center nangkekim nangkerang lapen de nangkangpu. Bonsitame non anta kethirthe pa doctor ave lapen de ladak arleng kethe mate EM mala okpran ke ara kelang nat EM anatthu sitame ladak nangkahumri ephong dolo, bontame ladak repairing laheihui aphan non anta thangnat sai kedeng bonta ave. Labangso hospital opening det pen pini arni anta ladak mesen doctor vangve lapen permanent doctor nelitum aphan nangpipe. Si temporary doctor nangpi puvoiphit sitame hopta isi along Mongolbar arni isi bak vangpo, kalite ahut pen ke hopta isi along ta arni isi ta vangve lapuson. Lasi labangso hospital along ke kethirthip kedo ke chowkidar alangli Joysing Kro inut labang mate continue dak si dove. Lapen baki staff atum abang ke neli nonpu arni ta ladak kedothip pu nelitum dak Jaipong arat atum theklonglepinlang. Lasi haladak kedoprong arat atum ke durmi arni si keso ke-un-e kedo chot ma puta ning kipung pen Karbi Anglong Live kahumri dam ahut nangningjedun rinti. Bad baki la doctor atum abang ke kalang lo ahok lo, lake heri NRCM pen si kipi a doctor atum abang ke ahut pen vang, ahut pen vangve. Lasi neli abang ke kaita daksi dolo. Ta neli abang ke dovai daru abang ke neli ke doctor kalidet apot pidun thek-o-edetlo. Nalo. Sitala pini paracetamol imu, pini pokoso adovai lahai abang ke imu muni ke neli rat aphan pidun bomlo. Ladak abang ke dovai daru abang ke kedorplup aphan abang ke ave. Doctor atum vanglote gari pen nangthap achom acham anchot. PHC aphan sorkar pen nangkepalitong kavedetlo ne pini puta ningje ponthu. Atum abang hopta isi pen arni isi abang chot, koso arni abang lo kevang abang ke? Labang ke Mongolbar arni si abang. Mongolbar arni. Tangte ladak medicine hala dawai daru mukha ke ante choklim do-et ason do ma, ma nanglele si ke-ong na ason do ma? Dawai abang ke NRCM adawai pen abang lapu gari pen bike pen nangthap pachom pacham lapusi van chot chot. Mane sufficient adawai abang ke vanve. Langhin pen Sarbang Ringti, Karbi Anglong Live. Tangte non malomso dihin namo aphan birta ington isi nang. Humri dam iktha, humri dam iktha. Diphu rongsopi along kechengsi mate non hetjong kangpumi The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers akulat along nanglitum anam kejum pen blanket mate kachium ape, kachingthang ape ari, osomar ape ari, Karbi apindeng, peseleng, pini, pekok lapen kaprek kaprek ape ari kechok avarsai long ikji. Lapen nanglitum jongsi akulat along kedamji aphan apor duredet pusitame matha ikri. Bangso akulat along pen kethon kevan avarsai sitame long ikji. Lasi humri dam iktha The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers along. Adim lake Diphu Rongkhelan Don Bosco Higher Secondary School adung. Dihina mo aphi puthot birta arjuthik lonang. Hamren rongsopi arat aphan kapanongpi mate non kasemar bom NEC atovar ningkan ko-an pen lone kepatang pon thekthe pen ajok rat atum kedam kevang penang an akesung chechak pon nanglo. Bonta bangso kasemar bom NEC atovar ketang ponji aphansi nangtebok pon bom asonsi thek pon long bomlo. Jowai pen Nortiang lapen Khanduli pen Vothatlangso kacheleng kilometer 59 sose ajak kahelo kaselam bom atovar along Hamren arongsopi adak sai keklem ketang bom ajok gari motor kevek atum aning karong pen hormu hortar keroi kevan chimit mepin keklem pen chingthur soisi thek pon long pusi cherok to arat atum pen chethan rinti. Pinpur ponme West Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi along kacheleng atovar mesen kave ajok havar arat joparni kaningri apor ahut non NEC asai kam atum pen sai keklem kapetangpi pon bom ajok masapso anke kedam kevang joi muchotlo puta chethan rinti. Bonta NEC atovar kaselam bom along Hamren District Jail adung akimi petrol pump kekim kehut pen masapso tovar kevak kedokok ajok rat kacheleng sung nanglo. Bangso aphuthak pherangke atum pen karju patertok ahut puthot kacheselam thudaprangji aphan lamchak nangchipidun. NEC atovar kaselam bom ahut NEC asai kam along engineer amat setame sai nangkachelangdun dolo puta sai keklem atum pen nangthandun. Bangso NEC atovar abangke Phre achiklo angbongsi patang pon-etpo. Non amat District Jail along petrol pump kimi kasemar atum longle kehut pen ajok tovar asap kasiksak dokoklo pusi ningjepon. October মাহৰ ভিতৰত আমি সম্পূৰ্ণ ৰাস্তাটো কৰি শেষ কৰিম। তাতে আমাৰ এই NAC ৰাস্তা এটুকুৰা জেগাত আমাৰ খুব ডেমেজ হৈ গৈছে। ডেমেজ হোৱাৰ উদ্দেশ্য এটাই আছে, আপোনাৰ জেলৰ সন্মুখত এটা নতুনকৈ পেট্ৰল পাম্প বনিছে আৰু সেই পেট্ৰল পাম্পটো বনাবলগীয়া হোৱাৰ কাৰণে তাত যিখিনি মাটি কাটিবলগীয়া হৈছে, গোটেই মাটিটো কাটি আমাৰ ৰাস্তাৰ নিচেই একদম NAC ৰাস্তাৰ লগতে ষ্টেক কৰি দিলে। ষ্টেক কৰাৰ পিছত কি হৈছে, বৰষুণ আহিছে, বৰষুণ অহা হেতুকে পানীটো গোটেই মাটিটো ৰাস্তালৈ গুচি আহিলে। গুচি অহাৰ কাৰণে পানীটো ব্লক হৈ গ'ল, হোৱাত গাড়ীটো অহা যোৱা কৰি আছে, চলাচল কৰি আছে। Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Bokajan Police Station angkang arlo pedap adap porphai 9 malom Bokajan Daroga Sa Bagan adung Asian Highway lakha isi along truck hejan kachetong ahir kangtang rak ajok adim along amat inut apran kedam. Truck hejan kachetong aphuthak birta kelongdun ateng ke Tinsukia pen Nagaland State ahempi Kohima anatthu kedambom AS23CC1887 gas karthangpon a-truck pen Dimapur anatthu pen kevang a-truck kechat thektik ajok chepathengno prong pen kachetong ahiring tangraklo. Kachetong adim along gas karthang truck katevar abangphu Dipjyoti Saikia abang adim along amat apran damjuilo. Lapen handyman Horen Saikia abang kopai keme pen ajok apran jokdunchitlo. Alanglitum banghini ahem ta Tinsukia Makum asor pusi pangthekpon. Bokajan Police atum birta kelong pen adim humridunsi apran kedamjoi abangphu aphan postmortem asai denglo. Lapen lamki kedo a-truck humni aphan ta Bokajan Police Station alongsi biponkoklo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.